Lam wa na Mawshe gaw, yup hkawk hte hti nga na mai hpang hpun pawt kaw, she yup nga yu, Karai Kasang gaw shi hpe lata la na n rai, shi hpe jai lang na n rai, shi hpe si masha tawn kau na rai nga ai. Yes, yes, yes talung hte shi bungli galaw ai. Dawi wa gaw, oh, hka kau gaw yup mahka taw nga, sagu rem nga na, sagu ni yawng hpe dat shapra gaw, gara kaw du mat wa re ngu chye, galaw ga du mat wa re ngu chye, lama wa dai hpungkang n-ga she galaw yang, Karai Kasang gaw Dawi hpe jai lang na n re ai. Shawlu ngu ai wa gaw Hkristan ni hpe zingri zingrat n rau n htau rai nga ai ahkying aten hta, Shawlu hpe Karai Kasang lata la nna, e jai lang kau ai hpe mu lu dan ngu nna, nanhte Hkristan ni hpe zingri hkawm na matu tsun ai n re ai. Asak 50 ning jau shangai timung, wenyi hta ma sha naw re yang, shi wenyi hta nang hta shau nna, 5 ya, 10 ya hpun, shata laning mi shawng nga timung, nang 50 ning shawng shangai ai wa hta shi grau nga ai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw n chye n chyang ai ni hpe shachye shayang ya nga ai. Wenyi hta myit di na hpang ai ni hpe shachye shayang shalawt dat ya nga ai. Karai Kasang hkrung ai mungga gaw mayan prat kaw nna shalawt dat nga ai. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte gaw gap ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hte gaw gap yang, tinang a amyu, tinang a kun dinghku, tinang a mungdan lawt lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya na re ai. I, nang kaw nga ai hpe chye lang u, tinang kaw hpa baw nga ai ngu ai hpe chye na grai ahkyak ai. Ya nkau mi gaw, ramma ni mahkawn nnan chye hkawn ai tingse dum na nawku jawng kaw sa hkawn ai, tingse pyi kyi jaw hkra n lu dip ai. Rai timung, shi kaw nga ai Karai Kasang man de la sa wa ai, Karai Kasang hpe sa daw jau ai. Shaloi shi daw jau ai hkungga hpe Karai Kasang hkap la ya nna, shi hpe shachye shayang ai, tingse kyi pyi atsawm n chye dip ai wa, sadi yu kaw dum ai, madang du hkra shi hpe Karai Kasang shagrau sharawt ai. Dai kaw sha n sadik shu, manu mana hkrit hkam ai sadik shu ntsa kaw du hkra Karai Kasang dum na ahkaw ahkang shi hpe jaw ya nna shagrau sharawt ai. Dai gaw shi kaw nga ai lam, Karai Kasang hpe bai sak jaw ai majaw, Karai Kasang shagrau sharawt ai lam rai nga ai. Aw ngai gaw ABCD sha chye ai wa, aw ngai gaw ila ta aha ka sha chye ai wa, aw ngai gaw kaji kahkwi sha chye ai wa, aw ngai gaw n byin na re, n mai myit ai. Nang ABCD kaji kahkwi ila ta nang chye ai. Karai Kasang nang hpe matut na shaman ya na re, nang chye machye machyang hpaji hta matut na Karai Kasang jaw ai kumhpa re ai majaw, nang shakut u, grau chye wa hkra galaw u, Karai Kasang nang kangka ai majaw, Karai Kasang nang hpe matut na shaman ai chyeju jaw ya na re. Nang kaw nga ai hpe la sa wa nna, Karai Kasang a lam hta daw jau u, Karai Kasang a man hta kang kang ka ka galaw u, shakut u, Karai Kasang grau na shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Kasa laika daw kaba 3 daw kaji 6 hpe hti mayu ai. Petru chyawm gaw, aja gumhpraw ngai n lu nngai, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang hte rawt hkawm wa u, ngu nna tsun ai. Ndai wa gaw, kanu a hkritung kaw nna lagaw hten ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi hpe hpai sa wa na, nawku htingnu makau kaw e, shi hpe sa kabai tawn da ai. Nawku jawng sa ai masha ni kaw nna shi gumhpraw hpyi ai i, matsan dum la rit, ngai hpe karum la ya rit, ya, myit chana, buda tai dan hkan e, mawhpyi kasha ni gaw, tana chya ba ung, kuni ba ung, sumchye ba ung, lu dan ba ung, nga na tsun ai. Le Mandalay, buda hkan e, ga git hkan e, Yangon ga git hkan e mu, Myen masha ni mawhpyi hpyi e, i, tiyan niya le kuni ba ung, tana chya ba ung, sumchye chya ba ung nga, ya ndai wa mung dai hku hpyi na masa nga ai. Lani mi na ahkying aten hta, Petru hte Yawhan gaw, dai nawku htingnu de shang wa shaloi, i, ndai lagaw hten ai wa gaw, shan akawng kaw hpyi ai shaloi, Petru tsun ai ga gaw grai hkrak ai, ngai gumhpraw n lu ai, aja n lu ai, rai timung, ngai lu ai nang hpe jaw na, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang de nang rawt hkawm wa u. Dai ni nang hpa baw lu ai rai, nang lu ai Karai Kasang a man de la sa wa u. Karai Kasang nang hpe shagrau sharawt ai chyeju jaw na re. Luka laika daw kaba 19 daw kaji 10 hta ning nga ai. Amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka na ra ai. Amu kaji hta n ding n man ai wa gaw, amu kaba hta mung n ding n man nga ai. Amu kaji hta kangka ai wa gaw, grau kaba ai amu hta Karai Kasang jai lang nna, dai wa ntsa, dai wa hta mung shi kangka na ra ai, nga tsun ai. Amu kaji hta n ding n man, n kangka, hpalu hpale re rai yang gaw, kaba amu hta mung kangka na n re ai. Dai majaw Karai Kasang grau nna shagrau na n re ai. Ya Chyum laika gaw hti ai shaloi, Karai Kasang lata la ai ningbaw ningla ni yawng gaw shakut shaja ai hkrai re. Lagawn ai langai mi hpe ma Karai Kasang n lata la ai. Mawshe mung, htau shalawng gaw sagu rem ai, kang kang ka ka galaw ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe sai la ai. Israela amyu masha ni, Egutu mung kaw 430 ning yam yam nga sai. shaga la na matu shi hpe jai lang ai re ai. Lam wa na Mawshe gaw, yup hkawk hte hti nga na maihpang hpun pawt kaw she yup nga yu, Karai Kasang gaw shi hpe lata la na n rai, shi hpe jai lang na n rai, shi hpe tsi masha tawn kau na rai nga ai. Shi gaw katsa dingla ga madat ai n rai, sagu mu kang kang ga ga re ai, Karai Kasang jai lang ai hpe mu lu ai re ai. Kawa ga madat ai i, kawa sagu re ai bai, rai timung, kasha Dawi hpe bai rem shangun ai. Okay, yes, yes, ga kachyi kajaw n shaga ai, ga n htan ai, mai sa awa, mai sa awa, yes, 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 talung hte shi bungli galaw ai. Karai Kasang hpe shakawn ai, daru dum ai, sagu kang kang ga ga re ai, Karai Kasang shi hpe jai lang ai, shaga la ai, Israela amyu masha ni a nambat lahkawng lang na hkawhkam Karai Kasang shi hpe jai lang ai, shi Karai Kasang a myit ra hkan lu dik ai wa byin wa ai. Kalap a na, Dawi wa gaw, oh, hka kau gaw yup mahka taw nga sagu re ai, nga na sagu ni yawng hpe dat shaprang gaw, gara kaw du mat wa re mu chye, galaw ga du mat wa re mu chye, lama wa dai hkukang n-ga she galaw yang, Karai Kasang gaw Dawi hpe jai lang na n re ai. Sagu re ai ahkying aten hta kang kang ga ga re ai, sagu ni hpa de gara udat shara kaw sa jaw na mahkra shi woi sa nga, gara hka shi kaw sa woi lu na mahkra shi lit da nga ai. Oh, sagu ni hpe htim wa, hkanghkyi ni, i, atsap ni, wadu ni yawng hpe shi sat shapyen kau ai. Shi a asak si sum n hkrit hkra, shi makawp maga ai. Shi sagu ni hpe bau rem nga zawn, Yehowa Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng mayawng a sagu rem wa kaba rai nga ai, nga na, shi dai hku Karai Kasang hpe shagrau ai. Yu, dai ni Chyum laika hta yu, i, bungli galaw ai kaja wa shakut shaja ai ni hpe she, Karai Kasang gaw shagrau ai, lata la nna, Karai Kasang jai lang ai, ngu ai hpe mu lu nga re ai. Elisha a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi mung, Elisha gaw Elia a malai bungli galaw ai wa rai nga. Ndai Elisha wa gaw manu mana bungli shachyen sha, bungli kyet dik ai wa rai nga i. O, wudang gap na 12 hte, i, hkaibang i galau taw nga ai. Bai dai gaw Karai Kasang a magam gun Elia wa sa shaga ai shaloi, wa kabu gara hkap la nna i, o, shi a na htai hkying ni raw la nna, dai hte ju nna, shi a usu sat nna, yawng hpe woi sha, dai ni na hku tsun ga yang, chyeju shakawn la, akyu hpyi ap la, rai nga, dan na htaw Elia hpang hkan mat wa ai. Yu la wa na Elia wa na htai hpum, kaleng, yum nga, nga wa tun shalam tawn da nna, i, yum malap taw yang, Karai Kasang lata la na i, Karai Kasang chye lang na i, n chye lang ai. Karai Kasang gaw shakut shaja ai, Karai Kasang gaw bungli galaw ai wa hpe Karai Kasang gaw lata nna chye lang ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ga shaka nnan gaw yu ai shaloi, Petru hpe Karai Kasang lata la ai. Petru gaw nga hkan ai magam bungli hta mung kang kang ka ka galaw ai, shana tup n yup n sha galaw ai, hpang jahtum Karai Kasang gaw shi hpe lata la ai, nang anga hpe hkan na n rai, i, shinggyim masha hpe nang hkoi lu na rai ndai, masha hpe hkan lu na rai ndai, Karai Kasang a man hta kangka ai wa, sadi dung ai wa re ai majaw, bungli atsawm galaw ai wa re ai majaw, Karai Kasang gaw Petru hpe sumsing zaw du hkra ap ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Chyum laika kaw na ningbaw ningla ni bungli shakut shaja ai, Karai Kasang jaw ai magam bungli hta kangka ai na, chye lang ai zawn, dai ni anhte hpe mu, Karai Kasang chye lang mayu, kangka na ahkyak ai. Ya kasa laika daw kaba 9 gaw, Shawlu ngu ai wa gaw Hkristan ni hpe zingri zingrat n rau n htau rai nga ai ahkying aten hta, Shawlu hpe Karai Kasang lata la nna, i, jai lang kau ai hpe mu lu. Dan ngu nna, nanhte Hkristan ni hpe zingri hkawm na matu tsun ai n re ai. Tsun mayu ai gaw, bungli galaw ai, shachyen shaja hpe Karai Kasang gaw lata la nna jai lang ai. Ga shaka ningnan prat hta, kasa Pawlu gaw hpaji chye dik ai rai nga, ya nga madang hku nga yang PhD madang rai nga. I, dai ni Karai Kasang gaw nang chye machye machyang hpe mu, Karai Kasang chye lang ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang chye lang na matu gaw, anhte bungli shachyen shaja rai, Karai Kasang jaw ai magam bungli hta kang kang ka ka galaw rai, dai kaw galaw jang, Dawi ni, Mawshe ni, Elisha ni, kasa Pawlu ni, Petru ni hpe jai lang ai zawn, Karai Kasang mung nanhte hpe, anhte hpe jai lang na re ai. Nambat lahkawng gaw, pandung nga ai wa hte kanawn ra ai, pandung n nga ai wa hte n mai kanawn ai. Pandung n nga ai wa hte kanawn jang, tinang a asak hkrun lam, si wa ten du timung, hpa n lu galaw da ai, akyu n nga ai, san kung mye le, n-gu tum shama sha rai na re. Dai majaw, pandung nga ai wa hte kanawn ra ai, tinang pandung tawn da ra ai, yupa yung bwi shin i, yup mang shingran tawn da nna anhte du hkra sa ra ai. Dai hku sa wa hpe Karai Kasang shaman ya nna, kabu gara hte nga mu nga mai shangun ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe e, chye na shangun mayu ai. Chyum ga langai hpe hti na nngai, Bu Hkawm laika daw kaba 14 daw kaji 8, Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lu ai mung hte, anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai. Ya Mawshe gaw marai 12 hpe san nna, htaw Hkanan mung de kyin yu hku na dat dat ai. Shaloi marai 10 gaw Hkanan mung hpe wa yu ai shaloi, yupmang shingran akawng hte pandung n nga ai dai hpe mu na myit htum na, anhte gaw gara hku mu, Hkanan mung shang sha lu na n re, Hkanan mung kaw nga ai masha ni, wu kaba ngu kaba de gaw n de de law ai ni hkrai she re, sayuk ram ram law ai, magwi ram ram law ai, Chyum laika kaw wa sayuk ram law ai nga n rawng ai le, shara jat la ai le i. Manu mana hkrit ai ni nga anhte n mai byin sai, ngai shanhte mare shi gaw dai hku wa ai. Ha, htaw, Yawshu hte Hkalep yan gaw yu nna, o, Karai Kasang tawn da ya promised land, Karai Kasang ga sadi nga lamu ga wa, ga sau kaja dik, tsabyi si ni ngu n de de law ai, wu, shanhte gaw dai hpe mu na, shang sha lu na re ngu na, shanhte gaw hkam la lu ai, gasat yang dang na re ngu na, shanhte gaw mu mada ai. Htaw wa tsun dan ai shaloi gaw, mare shi gaw, mai byin ai, Hkanan kaw nga ai masha ni ba ba law ai, anhte n mai dang ai, anhte gaw shanhte a matu gaw hkugyin akawng palawng daram sha re ai nga. Htaw ra yan gaw, Karai Kasang a ga sadi nga ai, Karai Kasang jaw tawn da ai Hkanan lamu ga gaw, Karai Kasang tsun tawn da ai lagat jahku hte nga chyu yin ai lamu ga wa, ga sau na hpun kaja dik ai. Anhte hpe shang sha na matu Karai Kasang a hkaw ahkang jaw ya na re, gasat yang dang ai, ngu yang, n yu ra na nlung din hte jawm ganoi kabai sat kau ai. Hpang jahtum hta, Karai Kasang gaw Hkanan mung shang sha na a hkaw ahkang jaw ai shaloi, shanhte marai 12 hpe dat dat ai shaloi, marai shi gaw yupmang shingran n nga ai, du lu na re ngu na n myit mada ai, majoi mi paw paw ni, paw paw tsa re re majaw, Hkanan mung shang sha shaloi, shanhte marai 10 n lu shang sha ai. Yawshu hte Kalep yan gaw, ndai gaw Karai Kasang jaw ai lamu ga re majaw, anhte matu, an lahkawng a matu, anhte yawng a matu re ngu na hkam la majaw, shan lahkawng sha, shanhte marai 12 na, shan lahkawng sha shang sha lu ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni anhte mung, ngai gaw n byin ai, ngai gaw n chye ai, nye a machye machyang hte ngai yang ndai pandung de gaw du wa lu na n rai sai, n mai byin sai, ngu na nang dai hku myit jang gaw, ndai Hkanan mung n shang sha lu ai marai 10 gaw nanhte lawm mat na re. Dai marai 10 gaw n lawm na matu, Kalep hte Yawshu zawn e na i, shingran mu nna tinang pandung tawn da nna du lu na re, awng dang na re, Karai Kasang ngai hpe n-gun atsam jaw ya na re, ngu nna Karai Kasang ga sadi nga ai ngu hpe kam jang, Hkanan mung shang sha lu na re, nga chyu hte lagat jahku ing ai, namhpun ga sau kaja rawng ai kaw nanhte nga lu na re. Dai majaw, dai ni anhte yupmang shingran hpe byin wa hkra anhte ni, anhte makam nga nga re na, anhte kaja wa nan, madu la sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu re ai. Ngai TV clip langai yu ai. Ndai, dakawk lam hte brang tai hkawm na lam hpe shanhte ni wut tsi tawn da nna, galu law tawn da nna, dakawk hpe nang kaw tawn da, brang tai hpe nang kaw tawn da, jahkawm dat ai. Dakawk hpe tawn da hte, dakawk gaw ngam ngam, ngam ngam, ngam ngam nna, n hkring ai sha, sup, sup, sup nna hkawm mat wa hpe mu lu ai. Brang tai gaw tawn da dat ai hte, anhte kayin dat, u de kayin dat, bai kahtawk jang kachyi mi bai hkawm mat wa, bai kahtawk jang bai tsap taw nga, mau taw nga reng, htaw dakawk du mat wa ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta rai timung, nang n chye n chyang ai manghkang n nga, nang chye chyang ai lam Karai Kasang hpe ap u, dai hte nang sup sup sa sa u, sup sup sa shaloi, pandung du na re, dakawk gade nyan timung pandung du mat wa ai. Ndai brang tai wa gaw gade chyang ai, gade zalet ai nga timung, sup sup sa n hkawm ai, hkring mat ai, i, dai hku nga mat jang gaw, myit daw ai hte bung mat na re, pandung n du na re. Dai majaw anhte dakawk hpe kasi yu la nna, kaja wa sup sup tinang asak hkrun lam hta hkawm sa na matu mu, anhte kaw e lit nga nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat masum hta madat mara na hpaji la u, grai ahkyak ai, madat mara na tinang hpaji la chye ai wa hpe, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw yan na shagrau sharawt ai. Chyum ga langai hpe hti na nngai, Pru Mat Wa laika daw kaba 18 daw kaji 24 re. Mawshe mung katsa a ga madat wu ai rai nna, shi tsun ai hku yawng galaw wu ai. Mawshe gaw hpaji chye ai wa re, Egutu mung, Hpara-u hkawhkam wang hta nga na, chye mai chye ging ai hpaji hparat yawng hpe sharin hkam la ngut sai wa rai nga. Rai timung, katsa dingla ga tsun ai hpe madat ai i, ngai gaw chye sai wa gaw, nang tsun ai gaw madat ra, ngai chye hku hparan ai dai hku n re ai. Karai Kasang katsa aya hta tawn da ai hpe shi hkungga lara atsawm agawm madat mara nna, Israela amyu masha ni hpe woi awn ai shaloi i, management, up hkang ai lam grai awng dang mat wa ai. Dai ni anhte mu, tinang a ntsa kaw nga ai wa ga hpe anhte madat mara ra ai, hpaji hpyi ra ai, atsawm agawm hkungga lara di ra ai. Ya, nawng nang chyum jawng up galaw lai wa sai, sara kaba Rev. Doctor Lahtaw Gumse gaw i, htaw hpang ai bai galaw nang wa ai, sara Hkyeno hpe galoi mung hpaji jaw nga, hpaji jaw yang grai hkap la ai, n chye jang mung sara Gumse kaw san ai, yawng hkap la ai, shi chye hku n hparan ai i, ntsa na wa, tinang na wenyi hpa hkyin wa, Tinang na si ni ya wa tsun ai ga hpe atsawm agawm madat mara nna galaw sa wa shaloi dai ni, nawng nang chyum college kaw na, nawng nang chyum dakasu madang e du wa re. Dai gaw tinang hta grau kaba ai, tinang ntsa kaw nga ai wa ga hpe madat ai, hpaji jaw ai hpe hkap la nna, ta gun du na galaw sa wa shaloi, awng dang ai lam rai nga ai. Dai ni, anhte mare buga na hpung up shara wa gaw, diplu madang hpa re wa gaw, ya anhte ni gaw MTh, Doctor, PhD sharai sai wa gaw, ndai wa swe wa n byin ai hkum tsun, shi gaw na a shawng kaw nna, wenyi kanu kawa n tai dim n tai hku tai ya nga re, shi a tsun ai ga hpe anhte ni madat ra ai. Tinang a ntsa kaw na masha a ga hpe madat ra ai. Tinang hpe woi awn ai asuya, shing n rai kanu kawa, shing n rai hpung up sara, shing n rai tinang hpe woi awn nga ai sara, dai wa gaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, nanhte hpe woi awn lu na n re ai. Karai Kasang a ahkaw ahkang nga ai majaw, nanhte hpe woi awn nga ai re ai. Dai majaw anhte kalan kasan n mai galaw ai, shi a ga hpe anhte ni madat mara nna hkan nang hkan sa ra ai. Ngai chye ai gaw nga na, tinang a machye machyang hte hparan gaw, tinang a machye machyang hte galaw kau jang, shut wa ai i, Karai Kasang n jai lang ai masha tai wa ai. Dai majaw, madat mara lam n nga ai, tinang a chye hku galaw ai wa gaw, Karai Kasang hpung shingkang hpe n shadan sharawng ai, dai majaw Karai Kasang dai wa hpe n jai lang ai. Hpa majaw n jai lang, ngai chye ai, ngai lu galaw ai, ngai byin ai majaw, ngai ram ai majaw, ndai ni byin wa rai nga ai. Karai Kasang hpung shingkang a matu n tsun ai, tinang ram ai, tinang byin ai a matu arawng mala na matu, galaw wa na re chye majaw Karai Kasang n jai lang ai re ai. Ya Mawshe gaw, Egutu mung kaw na hpaji machye machyang grai law hkra sharin la wa ai wa re, rai timung, ngai nga nna tsap ai shaloi Karai Kasang n jai lang ai. Shi chye mahkrun hku na galaw ai shaloi manghkang byin mat wa ai. Shaloi hprawng hkawm ra mat ai, sakri brin mat ai shaloi she, Mawshe hpe Karai Kasang shaga la ai, "Aw, ngai gaw n chye ni ai, ngai gaw n byin ni ai, ngai gaw n ram ni ai," ngu ai shaloi she, Karai Kasang gaw shaga la nna jai lang ai. Shaloi shi chye machye machyang hpe mung Karai Kasang bai jai lang ya ai. Mi shi naw chye dum, naw rai dum nga yang Karai Kasang n jai lang. Hpa majaw, shi ram shi byin dum nna galaw ai, Karai Kasang a hpung shingkang a matu n shadan sharawng na re chye ai majaw, Karai Kasang n jai lang ai re. Dai ni na asak hkrung lam hta mung, na ntsa kaw woi awn ai wa gaw, asak kaji timung, kaba timung, wenyi hte kanu kawa tai nga re majaw, hkungga ra ai. Na a kanu kawa mung, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte kanu kawa tai nga ai majaw, shanhte a ga madat ra ai, shanhte gaw hpaji hpyi ra ai, tsun ai ga hpe madat ra ai. Tinang kanu gaw angyi angaw hpaji n chye timung, shanhte a ga hpe madat ra ai. Atsawm sha madat na hkan nang hkan sa ra, dai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re ai. Nang hpe woi awn nga hpung up sara, nang hpe woi awn nga sara wa gaw, nang hta asak hku ning kaji ai rai yang mung, rai u ga, nang shi hta shawng nna jan kra ai wa mi rai yang rai u ga, Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nang hpe lam woi nga ai, nang hpe woi awn nga re majaw, hkungga ra ai, kawm maling n mai det ai, shi tsun ai ga hpe hkan nang hkan sa ra ai, asak 50 ning jau shangai timung, wenyi hta ma sha naw re yang, shi wenyi hta nang hta shawng nna, 5 ya, 10 ya hkun, shata laning mi shawng nga timung, nang 50 ning shawng shangai ai wa hta shi grau nga ai. Dai majaw shi a ga hpe madat mara nga na matu, anhte kaw lit nga nga ai re ai. Mawshe hpe yu la ga, Mawshe gaw hpaji machye machyang chye ai wa re ai. Rai timung, katsa dingla hpa n re ai katsa dingla tsun ai ga hpe madat mara ai majaw, Israela amyu masha ni hpe woi awn ai lam hta grai awng dang ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte, tinang hpung up sara, tinang a wenyi kanu kawa, wenyi hpa hkye, tinang a kanu kawa, tinang a ntsa kaw nga ai masha kaba langai ngai ga hpe madat mara ga, hpaji la ga, dai lam gaw Karai Kasang hpe myit dik shangun ai lam re ai. Nambat langai, nang kaw nga ai hpe jai lang u, nang kaw nga ai hpe jai lang ai re yang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw na re. Ngai n chye ai, ngai n byin ai ngu hpe, anhte baw hta n bang da ga, Karai Kasang jai lang na re, ngai chye hta Karai Kasang sharawt shasham na re ngu hpe, yin la u, lagawn ai myit n mai rawng ai, Dawi ni zawn, Mawshe ni zawn, Elisha ni zawn, Petru ni zawn, kasa Pawlu ni zawn, galaw ai magam bungli hta kang kang ga ga galaw yang, Karai Kasang shaga la nna, jai lang ai chyeju jaw na re ai. Ngu nna nambat lahkawng hta, pandung nga wa hte kanawn u, pandung nga wa hte kanawn jang, nang awng dang ai chyeju la na re. Pandung n nga wa hte kanawn jang, hkrat sum wa ai, dai majaw pandung nga ai, yupmang shingran nga ai, manaw manang hte law law kanawn ga, myit sumru ai lam hta awng dang na re, byin na re, ngai hta Karai Kasang nga ai, nye a magam bungli ndai mahkra shi a ta hta ap sai, Karai Kasang ga sadi nga ai, ngu na hkap la u, kaja wa, negative hku na nang n myit ai sha, positive hku na nang myit u, nang awng dang na re ai. Yawshu hte Kaleb zawn nna, Hkanan mung gaw Karai Kasang ga sadi tawn da ai, Hkanan mung re ai, dai majaw, shang sha lu ai ngu hpe nang myit yang, shang sha lu na re ai. Marai shi gaw dai hku n myit ai majaw, n shang sha lu ai re ai. Tau kawp hpe kasi la ga, galaw ai magam bungli sa ai shara, i, hkawm ai lam hpe sup sup re hkawm ai shaloi pandung du wa ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta atawk kawk hpe mung kasi la mai nga ai lam, n-gun jaw mayu ai re ai. Bai nna me, nambat masum hta, madat maran na hpaji la u, tinang a ntsa kaw nga wenyi kanu kawa hpung up sara, tinang a na wenyi hpa hkyin ni a ga hpe madat mara u, gawmling hkum tet, hkum pawt, shanhte up hkang ai nhpu gaw ataw nga u, tinang chye machye machyang hte hkum hparan, ntsa na tsun ai ga hpe madat mara u, nang chye machye machyang hpe Karai Kasang n jai lang mayu ai, n re jai lang mayu ai. Rai timung, nang chye hku hparan jang, Karai Kasang hpung shingkang a matu nang n galaw na re chye jang, Karai Kasang gaw n jai lang wa ai. Nang shagrit shingnyam ai, ntsa na ga madat jang, Karai Kasang gaw shi hpung shingkang a matu galaw nga lam hpe chye yang, Karai Kasang gaw grau kaba ai hku na shaman ai chyeju jaw ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang asak hkrung lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte nta mi n-gun jaw ai re. Grai chyu kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ga. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe matut na madat hkam la mayu ai mi rai rai, Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye na hkawng hkrang mayu ai hku mi rai rai, hpaji hpyi san mayu ai mi rai rai, matut mahkai wa na matu, shara na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Dai hpe sagalung pawng ya na nngai. EHPESU LAIKA 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Ehpesu laika 2:8 kaw e kahtawk n lawm ai. Da rai, Ehpesu laika 2:8 ngu nna dip bang dat jang, shara kaw matut mahkai hkang wa sai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you.